Jeremia Njengo Ngaro kurwa Ekerenyo naende igoto kurigi igoro ekero nyasato konye tukanyora epati ya upa epati omugusi ano epati ne atoju kurigeria ekeroege itarike mango na isana ibere umutinyo komuno umwaka oyo eye igo yacha nyuma yoyo kabeire mu MCA yo Mindu Titus Nyaboru ekera aba anyora ribaga kobe speaker igasiria akorete sa ikiriti ndutaite ko batoko yugwata kurworo naende tokore buya mono wetani yake nyore chinga kijire chinke lakini ndoteme kurwesa esa tigirite tubwaterane kurworo tunyaka batoko konya bantu baito bekerenyo anonkinerete in every category una bono nyembo saragei nebwate eso biology ni geographical region ngakitona ko batoko yekonya aria one ndaje bage angekane first on the young men on the educational platform on technological know-how ngake vijana doji ko wakonya in the area of agriculture arino amananasi amaya akotoka naenda rosigwa amananasi aya na matoke no agutoka ne chirerie gwenda koba a 24-hour economy. What do I mean by 24-hour economy? Arino abantu baito bakuru Kericho bakuru Nairobi bakuru Mahate ga chinsu Mahate no bagocha chinswe erinde batira uchi Nairobi abakuru Kisii bacha ngakiende teriyo asari ateneine otura konye chireria even to improve the revenue ya Nyamira County ekerotu ayarosirie on that krongo jase to bukurati ano naende nyona matoka mayakurwa ano mananasi amayakuru nara maya aiga no echa nyinge naende ngiye kurwa ano ibwate that ecosystem era abwate nyone cha ngiya echa noru enyinge ebinabinda akore seito boisanga amatoka na mayakuru ororo ebintu ne byana byo bikuru ororo naende kero paka nyona mabera manga maya no akurwa egento kiengencho on the agricultural sector I would ensure nimbeke nga the cooler system ya mabere na roro amabere ninya ka otogo tiotereria abantu baito bakonyora mabere ekiagera bari mibanjire korosi tari ebibyoka nyena so bari migwecha into bwaterane bori mbwe kagwa into bwaterane aba director waro bonsi babe na becha aba nebe kagwa enya ka otoko bwaterane ase gisemi gurani sure nyena abana baito bakora chi university na barabunya ka batoko bwatera na so bakoreri obuya abakora metro level colleges na jibarabu technical areas to bwatera na so bakoreri nimbwate emuroberi omuya nyene sabangina ebyama chamas chonzije torosie in the circle movement nimbwato borori borobotambe na endo obuya ne ministry ya social culture na cooperative movement ndubwate njira tunyaka batoko konya education na tebire ngakitwanya ka batoko bwaterana evijana ntorende nyone evijana byeito bya sublocation yeji nabagene barororo tubwaterane erinde tokini nyone omupira tokini nyone obwamate erinde abasai bache tubwaterane as a school ninkoramo nabarimu our teachers want to bring them together. The young men baje university nekero after kero mwaka tubwaterane nkobareta amo twakwana twabate bininki and twabatiotere nekero bachire not a question that you want to have a degree, what kind of degree you have, and not only the kind of degree you have ne degree yenga keko shape for future life. I will ensure ya kwamba to move together na twakorege ntekamo into na ego tewa wa mintu chama naso etene yo mugusi UPA echame yo mugusi na bate kiririanda ngoyo mtumati ankam 2027 nero abantu baito banjire nyore nyanse ngima abantu baito banjire nyore Nairobi ngima nyo Eastern batebire ngato omuntu abagusi aba to omuntu ano Jeremia nenche kromoko ngegente kenji kumusira indi tobwaterane tore tobwamate obuya sobokoreri ase Kenya ngima na ase gusi omugusi ekarare paka Mombasa omugusi ekarare paka Garissa omugusi ekarare paka Rift Valley tobwaterane tadi mugusi bweka abaminto baroje mata abaminto ba Central Province abaminto ba Eastern Province tobwaterane ingari baga
mbwatege kurunsa ngererio mtomatian etire kalichi besa lakini orende ngebesa yo kuria tebendoania egojukubwata marao ekunguse kurworo lakini chinyore asobwene na sekene chiachire nane korwa chinyorire no manyete ngaki imurai kingo jigochora korwa nyorire imurai kingo jigochora Jeremio ngarnonda nonde tayari lakini korwa koreta chibesa moji seria chibwate na karie kiara ne cheito kiara chibesa chigo chibwato muri o Kenya inje no mo Kenya na barabuna ba Kenya na ba Kenya injaranja aja egona ando ito baruara deonya olendagera barie yes kokobe okomosi inchuo tubwaterane campaign ya nerabe yo morembe campaign rabe yo morembe lakini kato tenga no morembe tubaza gukaga ngambo saigo gwika toba bo morembe ekiagara nyore ne chinsaga ekerokoria chinsaga ekerogojirusi mogondo abakonyora ngo bachire chintingu gojitora igonga kiende yonsi tobe no morembe tobo tokore gasio ngakieye kuruo no baka 27 tubwatera naso morembe tiga tokore siasa yo morembe na kero muntu amyakera ini yaye I want to emphasize kero muntu amyakera ini yaye gote boisanganyi boire gote na kero nyonyi boire twensi no otore kero muntu amyakera ini yaye nyaka batoko bwatera ona igo sabagaki abaminto young men abasae abangina abaswati n'abagaka bonsi pikoranje beka Jeremio ngaro ekura ya 27 ya Jeremio ngaro asomorembe na asoboitongo aseka muruye cha kurgesena rengororo kuruna rengororo ninje guasiriana no mu director ororo na ba director barororo lakini seito zone yane uyo mtanduru onteri na wato kujikubwatera na boarding what are the dynamics kuruna rueto ororo then we blend the dynamics chiaye chairoro tubwatera na asoko konye kemerie. Number 2 esetre idingwa gajeru alikanyekea tutioteria abantu baitu asumeke chae our young men abarimi baso abantu tigero borimi abagakaboka tutoro sibonsi pi bache entunya ka batoko bwaterana I will consult widely no director in the office MC bwana na isande ko yesterday I am read from yesterday ba minto gaki na onde tayari kurugoro na kubikaboro na mambi na onde tayari gokore gazi and you prove me ingemi yake umwako yo monenusu na wango chambate binga yagasere kino mwankretia